Tunin ka phailei bolna a ka loipa toh ka thilto hon abanjom ana ngai kit u hite. Jingkho hung vah in, keiho vang phat phat in Burma langa pat in doithem khat ahung vah lut in, ama chun eihoulimpi in, iti ti na kimanchah hon a, itobang thil soh a ham tin eidong in, ken jong phatah in ka donbut in, kei in a ka jamlut nikho a kipat a ka kihou ni hon chan a chu ni thum ni li lang ana che a, kho hephalou a ka mot ka meng a, kana chon lele jeng ji dan ahin, ama ahung vah lutna hi kei jong phatah a eihin jen a, eihin buipi le houpi thei ka hung hi bep dan ana hi. Ken jong hiche doikungpu ti diham, doithempu Burma langa pat a hung pa chu ka kihoulimpi in thil umchan ho chu ka seiyin ahile, lou gi pan ding kati nikho a ka loipa toh ka kimuto ni hon a pat in ka kikhen ni gei hon chan chu aboncha kei in, TV a thil kive a bangin ka musoh kei in, ka lungmit in akilang soh kei in, ken jong achen achajin hiche doikungpu koma chun ka seidoh tan ahi. Doikungpun jong na loipa lhatdoh dinga hi koimacha dang kingaicha lou, nangma ma na kalson kit ding ahi atin, kei jong ka lung akham lheh in, ka lung adong lheh jeng tan. Hiche doikungpu chun ka maiso aven ahile, ka lungdon ka tijat ahin hethei tan, aman jong hiti hin ahin sei tai. Kicha hih in, lunggim hih in, ni thum lhin ni a chu nang jong na hung pui got u ahin, hinlah kei ka hung vah lut man jeh in ka jen in, sasah thei in ka sasah in ahile, tua hi nang joh in na loipa chungchang thu hi na seilhap ding, chuteng le na ga kipuilut thei ding ahi. Hijeh chun lungneo hih in, lungdong hih in, kicha hih in, keiman na lampi ding, na kihei ding dan, na kikhosat ding dan, na chena chan a ka juilhih jing ding nahi, ahin ti tan. Kei jong ka lung among lheh jengin, chapang bangin, He u, he nao, iti ka kikhosah ding ham, iti ka bolpat ding ham tin ka dongpai jengin ahile, aman jong hiti hin ahin sei tai. Na loipa toh louva na gipat nilhah hon a, loi na ga henna mun hon, na loipan aloi ahenna mun chu amaho a dinga akhopiu khat ahin. Chuteng le na loipa pam a ache jina mun jong chu amaho a dinga atui nehnau mun ahi. Hiche teni jeh a hi lunghang uva, hichan gei dinmun thil na tohkhah hon ahin. Hiche thu hi iti suhlhap ding ham ti na loipa toh amasapen a na kimuto hon ding. A case hi alitna thei chan a, apan uva, na loipa hi ahinkho chan gei a alah got u ahi, tin jong aseiyin, kei jong ka lung akham lheh jeng tan ahi. Phat chomkhat jou hin doithempu, doikungpun jong, ken tuni jingkah le phui ga sam ing kating, ka hung kile phat teng, itih phat na na hung pui thei diu ham, itih phat le na loipa toh na kimuto thei ding ham, ti ho chan gei kahin het ding ahitan, nomtah in kichol tan, eitipeh in ahi. Hitichun doikungpu jong apotdoh tan, kei jong ka lum in ka kingaito in ahile, hiche doikungpu toh ka thilbol got hon jong hi ka inkote, chuteng le houbung mite, khosung mite het ahilou jeh in ka lung adong kit tan. Amahon hin hedoh leu, ichan gei a thilse a agel diuvem, ahilouleh ken ka loipa huhdohna dinga ka lunggel hi eideimopeh jeng diuvem tin jong ka lung agimin, alangkhat lama ka loipa hin tahsa damsel in hinkho ana mang jing nadem tin jong kalung adongin, koi kicholdo a, koi imut malah in, kamit adul cheh cheh jengin, kamit kasina imut ding kati chanin, kalunggel asang cheh cheh in, kalung alim cheh cheh jengin ahi. Phat chomkhat jou hin sunkim don jong ahung hitan. Thempupa Doikungpu jong khonah langa patnin ahung kumsuh in, kei jong khangphei kotna patnin katouvin, ama hungna lang chu kaveve jeng tan. Aman jong jangpet in keiho in ahin jonin, kei komin ahung touvin, hitihin ahin seitai. Gollhang kigongin, thingkul le mi kimah chin le nahung pui diu ahitai. Chutengle naloipa toh nakimu masat pen ding, thudang nadoh lou ding ahi. Nom nasah sah hinam bai nati ding ahin, ama hi thilha hon alunggel, amit aphilpi u ahitan. Aman jong nahin donbutna ding chu, henge nom kasah e, ina kaum lai sangin kadeidei kangaingai jong kanei thei jin, hijeh chun inlang himhim kangai tapoi ahin ti ding ahi. Hinlah hiche ho chu natahsan lou ding, kon ipi sei jongle thutanna mun nalhun tokah seh a, thildang himhim nakisuhboisah lou ding ahi tin gihsalna einei jin, chutengle thutanna mun kalhun a, thutan vaihom ding ho le, chutengle lhacha ding ho, alim amel ho jeng jong nahin kichat ding ahin, hinlah kichat mel pu hen lang, lungdon mel, nuijat mel pu jongleu, donse a nanei lou ding, athudoh u donbutna kicheh selsel a napeh ding, ken kalhonpi jinge ti jong nasuhmil lehel ding ahi tin eiseipeh in, kei jong kakisong lel lheh jengin ahi. Phat chomkhat jou hin thingkul le mi kimah philphil lah hin Doikungpun asei ma bangin mi tampi huja ahung leng uvin, kei pui dingin ahung tauvin, kei jong gotsa kaum jing lai ahijeh chun Doikungpu toh akihou uvin, kei jong Doikungpun eihin soldoh tan, kaloipa chungthu tan dingin kavaikon doh tai. Kakipatdoh kon chun Doikungpun bottle khat na hin tui eipeh in, hiche tui hi naloipa namumu le khatvei nadon ding, nalei a nakhut jung ho nasuhkot ding, nakhut jung nasuhkot penpen a chu namit natheh ding ahi tin aseiyin, chutengle itobang ham dinmun nato tenga ahile, hiche tobang chun bol jiji le chun nalunggel kiho intin, namit lam kikeo ji ding ahi tin eiseipeh in, keiho jong kakipatdoh tauvin, hujin kaleng leng uvin ahile, phat chomkhat jou hin khopi sung alen alen, anom anom jeng mun khat kagalhung uvin, hiche lai mun a chun kivaihomna, kivaipohna jat chom chom le danpi lhingsetna aum chu kahethei pai jengin, keiho jong hiche lai mun a chun kakum uvin, in thupi tah khat na hin eipu uvin, ken jong kaloi ho, eipui ho koma chun, tua ichena diu mun hi hoilai mun ham tia kadoh le, naloipa aumna mun ahi tin eiseipeh tauvin, kei jong kakihei lele in ahile, signboard khat na hin thil khat akijih in, ipi kisun a ham tia simdoh tei ding kagot vangin kasimdoh thei tapon. Hiche phat chun Doikungpun asei bangin tui chu kakam a kamomin, kakhutchal hi kasukot in, kamit teni kanojin ahile, khut khat in kamit lam ahung kikeo bangin kathilmu jouse ahung lamdangin, kalou geni lhah hon a, kaloipan aloi henna koma mongphung noiya chomcheh um ho chu ana hi in, hiche a chun gamlah a thil um jouse hi melsihna khat neiya kikoi ahi ti kahin hedoh thei tan ahi. Kei jong kakihei lele in, kave lele in, hinlah khopi sung chu gammang noijin kamu tan. Chomkhat seh jou phat hin eipui teni ahung kit lhonin, hungin lut taute tin eihin kou lhonin, kei jong kaga vah lut in ahile, kaloipa jong lupna nomtah, touna nomtah tah a kido chunga atouvin, kei jong eisolpa doikungpu, doithempun asei bangin, nom nasah sah hinam, nadam hinam tin chibai gabol ding kati ahile, chibai jeng jong eibol thase ngui ngui bangin aumin, anopsahna thu le adeidei ja hinkho aman theina thu ho bou asei jeng tan ahi. Hiche phat chun kei jong kalung atheh lheh jeng tan, muntin gamtin ho chu kave le in ahile, amihem ho le thil um ho chun kalung alutsah lheh in, kamit jong ala thei lheh in, vetnom ding le deichat ding atam cheh cheh jeng tan. Ken jong kaloipa jeng jong hou sot louvin, eipui teni koma chun hitihin kasei tai. Hitobang mun lah a leng ding le hitobang mun lah a lha dingin kei kalhing jou poi. Hijeh chun thutanna mun le neijotpi nau mun lhung dingin neipui kit tauvin che tau hite kati le, amanin jong eipui doh kit lhonin, hiche kachena khosunga thunei vaihompa alengpau in muna eipui tauvin, alengpau angsunga kading tan ahi. Alengpauvin hitihin ahin sei tai. Ipi kisunna le lhinna neiya nakigel a, hiche lai muna hi hung lhung nahi ham, hiche lai mun nahin jot ham, tin eihin dong tan. Ken jong, lengpa, imacha lhinna kanei lou jong kahe nai. Hinlah, mona neilouva kagel kaloipa, na angsunga mona neija aum hi, ajeh pipen le aboina, ahahsatna pipen suhlhap thei ding ham tia kahung kalsong maimai ahin, nangma mitmu le nakhomite mitmu in jong kalhing jou poi. Hijongle kaloipa themmona nahet u, namu u chu neiseipeh jeng uvin, tin kasei tan ahile, hiche kachena khosunga thunei vaihom thutanpan jong hitihin ahin sei tai. Hiche gollhangpan mona beiya agel aloipa chu athemmona toh kitoh a gotna ipeh u ahin, ama mitmu le ama hetthei dingin hin domsang uvin, tia ahin sei le, a in ning lang uva pat chun khaova ahung kikhaidoh in, kaloipa chu kavetna ahile, vetngam san jong ahipon, athi anai akai chut chut in, kei lam ahin ve in, loipa bai, neihuhdoh in, neihuhdoh in, tin ahung pengin, ken jong kavet ngam lou phat in tol langa kakun lhah in, doikungpun asei bangin kasokhao a katui chu kaladoh in, kalei a kasukot in, kakhut teni kalih kot kit in, kamit kathih le kaloipa chu kamu tapon, lengpa komin hitihin kasei kit tai. Kaloipa hin ichan gei lomlom a suhkhel anei a, hichan gei a hi nabol u ham, kati a, kadohsal jeng a ahile, hitihin eihin donbut kit tan ahi. Nang jeng jong mona neilouva nakigel nalai ham? Kami, kakhomite, kakhochaga nanungjui dinga kahin sol le, ganhing kibolna bangin angong gu nahin vohboh pi in, ven, tu geiya khun angong gu ajang thei tapoi, tin kavohpa chu eihin vetsah in ahile, kei jong kakingdot jengin, alangkhat a kati jong ajah in sei ding kahe vah tapon, chomkhat sei ding helouvin kamoh din thim tan ahi. Chomkhat set lunggel neilou banga kadin thim beh nung hin, ken jong hitihin lung kahin gelin kahin seidoh tan ahi. Keima ho mitmu in nangho hi kichat mel le tijat mel in kamu jiuvin, hijeh chun nalim namel u kamu teng uleh mi bang khat alung bukim lou loi ahilouleh mihemte mitmu a lhinna himhim nei talouvin akilang den jin. Hijeh chun ken jong amapa hi kei lhonpi ding le kanungjui dinga nahin sol ahi lam hephalouva kakhut kana lhakha ahi, katipeh tan ahile, aman jong aphai. Kinungle tan, jing nikho le naloipa chungthu sei dinga kahung pui kit diu ahi, tin anidan aphat ho eiteppi uvin eihung thah kit tauvin ahi. In kalhun nungin Doikungpu toh kakimuto kit in, Doikungpun jong kathilto ho jouse ana hesoh kei tan, kache kit ding thu a kakihoulim lhonin ahi. Phat le nikho ache in, nini nithum jou phat na hin eipui got nau nikho anidan ho ahung lhing kit tan, kei jong kakigongin amaho eihung pui ding ho chu kanga tho tan ahi. Anidan alhin chet toh kitoh in eipui ding ho jong ahung lhung tauvin, keiho jong kakipatdoh kit tauvin ahile, lampi kah in boina hahsatna imacha beijin, hiche khopi sung alengpau, athuneipau, avaihompau touna mun chu kagalhung kit tan. Kache masatna chun alengpau hin alim amel kicheh behseh louvin eikimusah in, tua kache phat na hin alengpau hin alim amel phatechan eikimusah tan. Abilkol langkhat hi akipha in, langkhat akisil in, anahku ahom langkhat na hin ikhut tum langkhat kiheng lut hen lang hile, apang ho hetkha lou helin lhageng thet in kiheng lut thei le akilom in, alengnu hi asam asao dan hi akotkhah bul uva ahung dindoh a ahile, kotcha langa suh lhacha hon among lang ana sutheng pha nalai uvin ahi. Lengpan asuh ho koma chun mihempa don ding ju hin doppi uvin, tin aseiyin ahile, ju khon khat ahin dom uvin, ken jong Doikungpun asei ma bang chun kasakhao a tui chu kakhut teni kasunouvin, kamit kanoiya kavetna ahile, aju sunu chu golong sunga tui kikoi ui, ahilouleh thingmut sunga tui ui ho hile akilomin, ken jong lengpa jah a, kadon jipoi lengpa, hiche tobang ho hi keima ho mihemte a dinga thina thei, dammona thei ahi, tin akhon chu kanungpeh tan ahi. Chomkhat jou phat na hin kaloipan abolkhel ho topic ahin sei pan tan. Khatna ahin, gulpi lengchang ding ho khu lampam a hi kitung ji uva, hiche hi mihemten asuhkhah lou hel uva, ahilouleh atohkhah lou hel uva ahile, ni phabep kum phabep jou teng lengchang thei ji dan ahin. Hiche gulpi kitung hi kaloipa hin thingphung ahisah a, agasat khah danin asei uvin. Chutengle anina ahin, aloi henna mun, si lah, dop lah hi, tua kachena mun tobanga khopi lentah ana hi a, loijin kibolna a anei phatna hi, akhova chenna theilou dana aseijin ahi. Athumna ahin, kalou pam uva agapam pot jina mun jong hi atui neh nau mun danin asei kit in ahi. Hiche lengpan asei bena a chun, gulpi hitia lampi pama kitung ho ahilouleh lengchang ding, lengdel ho khu amaho solchah danin jong aseiyin, asolchah hon lengvai ahin poh theina diuva thil kitepna, bol theina jat chom chom apatepna jiuvin jong aseiyin ahi. Ken jong hiche khosunga thunei vaihompa alengpau koma chun hiti hin kasei tan ahi. Lengpa, keiho kajat chon dan u le kajat chon nauvin jong hiche thingphung hi sat ngailou thing ahi, ahilouleh tohkhah ngailou thing ahi, tin jong thing ho khu kanei ngai pouvin, chuteng le ama hin lengchang ding dinmun ahi akihena ahile, hiche mihem ho hi akimusah da thei hilou ham? Achuti louva muthei thinga aum a ahile, keiho mihem hon ahoival jeh ham, ahilouleh alamdan jeh hama tohkhah ding, ahilouleh sat ding, tham dinga ka utlel diu mong ahi kati le, hiche lengchang kigu gulpi chu themmo achan tan. Amona dungjuiya achung thu tanpeh dingin jong thulhut anei paipai tan. Anina a kaloipan loi ahenna mun akhopi asuhboh thu alengpauvin jong hiti hin ahin sei kit tai. Naloipa hin ipi einuise nau um a, hitia hi kakhosung uva gancha ahen a kakho umna mo kei asu ham, ahilouleh ipi suhkhel kanei uva hitia hi eibol u ham, tin thudoh einei kit tan. Ken jong hiti hin kadonbut kit tai. Lengpa, hiche lai mun tah a khopi lentah nasat diu, ahilouleh khopi nomtah nasem diu, kei jengin jong kahe phapon, kaloipan jong gel jong gel phapon tin, ajan mang jengin jong mat khapon te. Chutenga ahile nakhopi sung uva hamhing ho le twisih ho khu ganhingin aneh dinga autlel jeh a kana tohkhah u ahi, tin kaseipeh in ahile, aman jong kagancha ho le kaganhing ho thil tampi jong asubeijin, hiche ho hi eilesah ding ahi, tin aseitan ahi. Ken jong, aman jong ven eiti bangin, ken jong kaga nung kihijin kave in ahile, hiche kaloipan loi ahenna bul sunga chun ukeng ho le bulbut ti diham, twililoh ho tampi athi in, ken jong, Lengpa, hiche ho khu ajat ni a jong kasah thei ding ahi, tin kaseipeh tan ahi. Ken kalunggel a chun vadunga mat khel a lhapeh thei dingin kana gel in ahi. Athumna a, lengte twi nehna a, a-eh ana thah ji, ajun ana thah ji, apam pot seh le hiche lai muna aga che ji thu kahung kihou pan kit lhon tan ahile, asohte ho lah a mi khat ahung lhailut in, Lengpa, lengpa, ven, hiche laiya mihem nakoipa, namimatpa khun loi le bong sil jouse ana hehlhuh in ana that gam tai, tin thulhut ahung pe in, kei jong agana gangin kalhaidoh in, kaloipa umna lang chun kalhai phei jin kaga ve tan ahile, atahbeh bah in sil, bong le loi ti ho, alol tan loi, akeng bong loi, ana dimset jeng tan. Ken jong kaloipa komin, ipi ti natha a, ipi ti nabol a, sil le loi jouse hiti gam ahitam, tia kadoh le, aman jong kalupna khang phei a, dimsetna ana kikoi a, kakhut a kaga hui lhah le, chuti chu su ahi chu me, tin ahin seiyin, ken jong doikung pun eipeh katwipoh chu kaladoh kit in, kamit teni kanu jin, chomkhat jou phat in kakinung hei jin kave in ahile, kaneo laiya loi le bong sil lim ho kana sem ji a, kana kichepna ho tobang bangin kamu tan. Ken jong lengpa komin agana gangin, Lengpa, hiche dahpi ase nasei ho le sil le loi bong kaloipan asuhset nasei ho hi ken sempha thei nange, tin kaseiyin ahile, ni thum sung phat eipeh ben, Ni thum sunga chun ka loipa toh ka kitho lhonin loi lim, bong lim ho, lin tahtah loi, neocha cha loi, chuteng le dahpi lim ho, leingan in ka sem lhonin, ka sem chaichai lhon phat in, ka pho goset lhonin, ka ga peuvin ahile, lengpa jong akipah behseh in, ka loipa case ho jouse le kei ka themmona jouse eingaidam in, in chan lunglhaisel le kipah tah in eihung thah tauvin ahi. Ka loipa le a inkote jong thanom tah in akimuto uvin, doikungpu komin jong kipa thu ka sei uvin, chuteng le doikungpu in lang akilena ding ho, akhorsa ho geijin ka topi uvin, doikungpu jong kipah tah le thanom tah in aumna Moreh lang, Burma lang ajon kit tan ahi. Thusim akichai tai.